Böyle sıkıntılı şeyler de var. Eğer lastikler... Hayır. Bas. Devam. Bas! Devam et. Devam et. Allah'ım ya Rabbim yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Allah. Allah'ım yardım et. Arkadan gelenlere yardım et. Arkamız kapalı. Devam et. Hızlı git diyor. Allah'ım yardım et. Allah'ım ışık var. Tamam burada da. Tamam. Allah'ım yardım et. Tamam. İtfaiye ikinci ekibi. Yukarıya yardımcı olmamız lazım bizim. Biz arabayı bırakalım tekrar çıkalım. Abi yok. Yürü. Oğlum ya... Yürü. Arkası kapandı bile. Önümüz kapanmaması lazım. İtfaiye gitmesi lazım.